amen ke Ningthilep pen, je Lokhimon amen pen, je Kurusar. Lokhon Ingti Hensek amen pen, laso kachingki kachethanji aphan, lang ingkoi tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen sundor pen nangpidunpo pu. Nangtum nanghanghe, nangtum nanghanghe, pinpu alam nangpipe, seta neli ta, nangtum kekroi ason, abangphutin, Lokhon Ingti Hensek Kurusar aphan kekroi ason, Lokhimon aphan kekroi ason, ning ator pen, ning thirep pen kekroi ason, neli ta ning thirep pen, ning klarsap pensi, Karbi Anglong Autonomous Council a-budget along, CEM discretionary fund pen, lang ingkoi tangka neli hokpon pusi, kangdak ponlo. Apor ta dolo, neli ta kaprek asai angdeng lang, lasi dak nangtum, ningkan isi, laso amei pi along, neli Meghalaya Panglong ta, lake kopai. 100% si Karbi pusi nangthan. Je 1946, 16 June si Hemphu Lokhon Ingti Hensek Kurusar amahang theklo. La thekdet pen aphi 1959 aningkan, 1959 aningkan February 5 aningkan si, chiklo si alangliphan Kurusar pu hokponlo. Laso aphrang ta alangli arnam pen kelong ajakong pen an rat aphan than pachinilo. Ta rat atum aphan hokve, seta kehokvek abangke 959, Thangthang achiklo niphai pho arni, February 5 arni si alangphan kehokponlo, alangli Kurusar lapen arnam pensi alangphan ke ahirjume kipi, arnam si alangliphan bor kipi, laso ajoine pensi penan atum alangliphan kroilo, Lokhimon adhorom kroisi ingdangbong, ingdangbong pen inglong do, inglong kedodet kali, Tho Inglong lapen anparta me Assam along pen angtan, Meghalaya puno, Arunachal puno, lahai a-Karbi atum ta penang an aphai do je Lokhimon kekroi. Lasi Lokhimon adhorom kekroi atum aphan isi chororo te un-e. Lokhon Ingti Hensek Kurusar ta kipukang, Dovan pusi kipu. Mondir ke bang atum alam. Sa Dovan pusi kipu. Lapen ilitum apindeng sumpot labang ta ilitum ke chitini nangne. Lasi nangtum theklonglo. La pindeng sumpot an tame Karbi atum hu pirthe pen keplang. Laso pindeng sumpot si alangtum ta rimponlo. Lasi alangtum aphan chororo te un-e. Kurusar arnam aphan ke Kurusar pu. Lapen ko kekroithu adular aphan ke Kurupo pu. Lasi lahai tame alangli Karbi amen pensi irponlo, lapen mesen alamlo. Lasi alanglitum ingthirpik. Lasi neli ahin pen tame ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen tame kipi kapajirji aphan neli pangdakponlo. Lapen anparta me April achiklo a-date abangke arni abang hokponpelang. Aron barim kekroi atum an tame isi chuning ke kechenglo. Pining abangke ingdeng hini laso aron barim kachingrum amei tame Karbi People Hall along, Taralangso along, ningkan sek Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along hadak dopon nangji. Hala aphai abangke lakh ni bak doji pusi neliphan birta nangpale. Lasi April chiklo hala ta dak doji. La ilitum Karbi atum ta isi kachingrum angtheklo. Mane ke UCF, United Christian Forum pu atum ta chudo-iklo. Christian adhorom atum kekroi an, Lokhimon atum kekroi an tame dak Diphu headquarter along pini ingdeng phli do-an rat amei pidolo. Lapen ke ako ingdeng hini aron barim non la April achiklo la tame ako aron barim kekroi an lahai ke party chipupepin, song chejongpin si aron barim kekroi an ke dak chingrumpo. Dei te. Nangli ahin pen, nangli ko pi tu. Lokhimon aron pen itum message kipi kangtung, dak Tirikam ahin pen message kipi kangtung abang lalo. Athe non apor ke, non Lokhimon akai along ke itum kaike teme, itum kurusar Lokhon Ingti Hensek kangthan der, Lokhimon akai, Lokhimon ajok along ke ketok, kelang, kaporhi, kacharli le ave atum pirthe longri along tame itum kacherekom aphan sungkung. Lasi labangso angbong ke kadokave itum Lokhimon aron pen batdet Karbi akhei do-an sitame adhorom tin, akhei tin along sitame alangtum amethang methang adhorom kekroi ateng pen ingthir-et pen keklem ponji aphansi itum kaike tame choningri pon pade pon. Athe non apor ke riso ejang atum sitame lapuson doje, kecho ason tame kangri kangrang. Itum Lokhimon aron, Lokhimon aron pu abang kali. Non akai ke riso ejang atum bisi koi ke jua kavothu dopik, lapen cigarette, gutka lahai kecho atum dopik. Lasi halahai tame itum isi awareness kipi pon kangtung abang lalo, pini labangso rat chingrum amei amen pen itum aphan itum Karbi Anglong adangpi aphan itum message kipi pon ke lalo. Lasi kecho ason tame emethang kerengji aphansi chocho nangji. Lasi Lokhon Ingti Hensek aphan itum kedan pon do. Kecho aphan ta cho nangji, sitame kithi aphan ke itum cho nangne. Lasi kecho pensi kithi, kecho pensi kereng. Tebei phis tame itum kereng-et aphansi itum choklem cho nangji, kereng-et aphansi itum chocho nangji. Lasi pirthe ke arnisi pen chi-ovegi lake pirthe aron dolo. Sitame labangso angbong along penang an ke itum kecho kachere, kachere henlo kaphere, kaphere henlo kachere. Lasi labangso kachere jongsi dolo pute adak adak in eson ave. Lasi kekroi, ahokpet, kabor-i, lason thom pensi itum alamthe klem ponlo pute ki-un eson ave. Aron kekroi kekroi lo tema, sitame kabor-i avedet. Bor-i ke bor-i ponpilo tema, sitame ahokpet asai itum klem ponpe pute angdeng abang ke ilitum sungchet. Lason thotsi itum aton kam seme dolo, kekroi aton kam dolo, kero karcho aton kam dolo, sai chutuki angdeng dolo, labangso sai chutuki angdeng pen arnam pen kipi akhi, labangso kachehodai, kachehodai seme dolo, lapen ingdeng pho abang lake bidi. Lasi hikha lo se, kintu gyan lonai pu lasi. Ahikha ta enangpo itum agyan ta enangpo, knowledge lalo. Lasi. Ni nanglitum labangso armu konat pensi patirpilo? Doan phli, kene ladak Kot Ashram an do. Laso angbong ke komat atumsi patirpilo pini dak? Oh, lake to kechengsi nanglitum aphan, pini nanglitum labangso rat chingrum amei along klam along nanglitum nangkehumri apot neli Kurusar Lokhon Ingti Hensek arnam Lokhimon amen taramsi nanglitum kevang aphan nanglitum aphan ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Ahok lo nanglitum nangkarju alam. Labang ke kepatirpi pon lapulo tangte lake nelitum dak phli doan longri angkang, phli doan longri angkang mate phli doan longri amei ahin pen nelitum cherapsi ladak nelitum Tirikam amei sengsi nelitum phli doan longri angkang alongsi nelitum labangso amei arat atumsi nelitum labangso amei abang ke chepatirpi ponlo. Tangte laso apendel alon si do, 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 enton dola. Tangte ladak hala Tri Ashram atum, hala longri kethom atum, ladak cherapdun, cherapdunde. Alanglitum pen nangcherapdunde pu ke nelitum puno, sitame kechepatirpi nelitum lo, alanglitum ahin pen sitame ning kangsam pen ke nangpidunlo. Alanglitum ahin pen sita nangpidun. Alongri tin pen sita nangpidunlo. Tangte nangtum laso doan, laso longri phli, di, kechok adi nangtum chepatirpi plum apen nangtum doan plum an do. Nelitum dak phli doan longri angkang lake nelitum non amat ke don ingkoi ra sirkep. Don ingkoi ra sirkep. Doan. Doan hum ingkoi ra sirkep. Adoan abang. Tangte adon tong chirung na ma tangte asama adoan pu chirung na si laso mai ting. Adon aphai si nelitum chirunglo. Lake adon aphai kechirung apor abang ke la phli doan longri along abang ke nelitum adoan ke nelitum open pulo don ingkoi ra sirkep. Lapen adon aphai abang ke nelitum 120, 20 adon aphai do. Oh, lasi labangso along labang ke nelitum idon pen itum 500. Lasi nelitum chirung chepathik ponlo, lapen anpar abang ke nelitum la Lokhimon adhorom, Lokhimon aphan kekroi arat atum. An komane doctor, engineer, komane contract, sakori voreng keklem atum, latum pensi ilitum chingki chethan ponsi nelitum khida sadu besame cherap chitunsi labangso amei abang ke nelitum pender kadokave sitame ladak kenangji ason an abang ke nelitum labangso pensi nelitum chepador-ilo, Lokhimon aphan kekroi arat pensi. Tangte la all Lokhimon doan hum ko-an dolo nangli than thai? Adoan. La, Kot Ashram alo, one, two, three, an. Oh, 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 oh. La kadokave pangrum-et pen adoan abang. Adoan abang lake 116. 116. Ke 116 pen angbong doan hum ko-an dak aphai nangli dolo? Nangtum hisap. Nangkeledun si ke-onglo sitame nelitum along kevang-et si ke-onglo, adovan abang ke. Kevang-et si ke-onglo. Kevang-et si ke-onglo athe kevang kekomsom abang ke lapulo je, atumi abang asapso botor bukan abang asapso arve kejang ason dokok, lasi labangso pen ajoksi penang an kachetong ni tame, itum theklong abang ke komsom som tebe phis tame pangmo hajong, isi dovan longri angkang ahin pen itum aphan neli poteng pote, hadak kuru kiri kebi pen pote pini henlo armu kachetong ke-ongnei pusi alangtum aphan, nelitum aphan nangthan pachini pon. Sitame nelitum Tirikam ahin pen nelitum theklong ke lalo he, chelekha ke nelitum chelekha me, jete ma itum anuttin aphan me lang lapen sangpher abang ke itum anut pensi itum kipi kapajodun. Hala gate dunsi nangkidunlo, dondori dunsi nangkidunlo pote itum lang lapen sangpher kipidun do. Lasi halabangso pen lakha damlo pote itum bangphutin mate isi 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 kipidun pen lakha damlo pote itum dak ke sangpher abor abang itum 8000 above. Sitame labangso 8000 above angbong sitame dorlap. Akedor di si ako aphi itum kibor, ke-en si ako kibor thulang. Jo lapuson jo lasi la. Hala pen chelekha damte 8000 above arat ke dak dolo non pini. Labangso amei along. Lalo. Athe labangso pandal sitame dak chiri isi sose chot do. Lasi lahai kavo kadokave la hongjai pen te chiri isi abat lo he. Te la arlo arlo abang ke itum chiri isi ra 11 lo sa dolo dak. La pandal ke kim chen arlo an abang. Lalo lasi penang an abang ke kangthim ni pulo he, sitame tarpaulin abang, phil along abang, long le pen ke solo, tipli abang kevang abang kali mati dim. Amatsi la ko-an ma tarpaulin kenim alongsi, ingni tolo lapen ke kopai keme hapu gallery tame do, la gallery along tame penang an arat atum ke ingni damlo. Lalo lo, sitame isi ning arong abang lalo, lapen non apor ason dak atum Diphu Lumbajong havar along lapuson rat ameipi isi Karbi Anglong along chethangklong labangso itum headquarter, itum arongsopi along lapuson Lokhimon amen pen lapuson rat amei kapachingrum along lake itum kopai kemelo, lake itum choro re-un-e, lasi lason thot amei sitame itum kedamtang ningkan 2013 tame 2013 halabangso ahut sitame chingri amei mesen mesen bipon longlo. Lasi halabangso ahut sitame armu do-o lapen anparta pin sitame ako ongthulang tame hachur abang ke, ডিফুৰ এই মহা নগৰত ৰাট চিংৰুম আমেই নামেৰে লক্ষীমন সংঘ তথা লক্ষীমন ধৰ্মৰ এখনি সমন্বিত সভা অনুষ্ঠিত হৈছে। এই সভাখন মূলতে লক্ষীমন ধৰ্মৰ এক আধ্যাত্মিক পৰিৱেশে বিৰাজ কৰিছে, কাৰণ লক্ষীমন ধৰ্ম গুৰুদেৱ লক্ষণ ইংতি হেনচেকদেৱে বিগত 1959 চনৰ 5 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল, অৰ্থাৎ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল। আজি লক্ষীমন ধৰ্মই প্ৰায় সমগ্ৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলতে বহুত বিস্তাৰ লাভ কৰিছে, আধ্যাত্মিক দিশত, সামাজিক দিশত বা অৰ্থনৈতিক দিশত আৰু সমাজৰ মাজত আৰু একত্ৰিত বা আৰু উন্নতিৰ জখলাত আগবাঢ়ি যাবলৈ সচেষ্ট হৈছে। প্ৰতিটো পিছপৰা যিসকল জনসমূহ আছে, তেওঁলোকক আধ্যাত্মিক দিশেৰে স্বাৱলম্বী হ'বলৈ বা শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি যাবলৈ যি লক্ষীমন সংঘ, যি লক্ষীমন ধৰ্মৰ প্ৰচাৰ আৰু প্ৰসাৰৰ লগত জড়িত, এই সংঘই আজি প্ৰায় চাৰিটা আমাৰ আঞ্চলিক সমিতি গঠন কৰি প্ৰায় আজি চতুৰ্থ সমিতিৰ অন্তৰ্গত আজি ডিফু মহানগৰতে হওক, আজি এই সভা অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ আমি সমৰ্থ হৈছোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে লক্ষীমন ধৰ্ম অকল ধৰ্মীয় ক্ষেত্ৰতে নহয়, উঠি অহা যুৱচামক ধৰ্মীয় ভাৱধাৰাৰে সমাজৰ এজন প্ৰতিষ্ঠিত ব্যক্তি বা দেশৰ সুনাগৰিক হিচাপে গঢ় দিয়া প্ৰতিটো দিশতে কাম কৰি আহিছে। বৰ্তমান অসমৰ কথাই কওঁ, আমি নৃগোষ্ঠীয় গোষ্ঠী কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ মাজত এইটো বহুত মানে জানিব লগা কথা যে আমি নৃগোষ্ঠীয় হৈ ইয়াৰ ভূমিপুত্ৰসকল হৈ অসমৰ ইটো মূৰৰ পৰা সিটো মূৰত আমি বিচৰিত হৈ আছোঁ। এই সভাসমূহৰ জৰিয়তে আমাৰ মাজত যিবিলাক অভাৱ অভিযোগ আছে, অৰ্থনৈতিক দিশতে হওক, শিক্ষাৰ দিশতে হওক, ৰাজনৈতিক দিশতে হওক, যিবিলাক আমাৰ মৌলিক অধিকাৰ কোনোবা যদি বঞ্চিত হৈছে বা লাঞ্ছিত হৈছে, এইসমূহ বিষয় লৈও আমি এনে সভাৰ সমিতিৰ মাধ্যমেৰে আমি ইজনে সিজনৰ মাজত মত বিনিময় কৰোঁ। ঠিক তেনেকৈ ক'বলৈ গ'লে অৰুণাচলতো আমাৰ ঠিক তেনেকৈ আমাৰ কাৰ্বি সম্প্ৰদায় বা আমাৰ লক্ষীমন ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকল আছে, তেওঁলোক সেইখন ৰাজ্যত কি ST মৰ্যাদা, যিটো অনুসূচিত জনজাতিৰ মৰ্যাদা পাবলৈ সক্ষম হোৱা নাই। এনে ক্ষেত্ৰত আমি ৰাজনৈতিকভাৱেও বা আমি ধাৰ্মিক দিশৰ তৰফৰ পৰাও আমি সেই বৰ্তমানৰ অসম চৰকাৰকো আমি অৱগত কৰিব বিচাৰোঁ যে সেই জনসমূহক যাতে অৰুণাচল বা অন্যান্য ৰাজ্যত বসবাস কৰি থকা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ক যদি অনুসূচিত জনজাতিৰ মৰ্যাদাও যদি দিয়া নাই, কিন্তু অসম চৰকাৰে এই দায়িত্বটো ল'ব লাগিব। কাৰণ অনুসূচিত জনজাতি হিচাপে তাত যদি মৰ্যাদা পোৱা নাই, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে ভাৰতীয় নাগৰিক হিচাপে নিজৰ মৌলিক অধিকাৰসমূহৰ পৰা নিশ্চিতভাৱে এইটো বঞ্চিত হৈছে। গতিকে যোৱাকালি অসম চৰকাৰে আমাৰ ডিব্ৰুগড়ত যিটো উপ সচিবালয় হৈছে, তাতে মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে ঘোষণা কৰিছিলে যে অৰুণাচল প্ৰদেশত বসবাস কৰা মূলৰূপে মৰাণ জনগোষ্ঠীক তেওঁলোকে অসমৰ PRC অৰ্থাৎ স্থায়ী বাসিন্দা প্ৰমাণ পত্ৰ দিবলৈ গৈ আছে। আৰু এই মৰাণ জনগোষ্ঠীসকলে, আমাৰ ভূমিপুত্ৰসকলে অসমৰ অসামৰিক সেৱা, ACS, আৰু অন্যান্য যিবিলাক প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত তেওঁলোকে অৱতীৰ্ণ হ'ব পাৰে। এই দিশৰ পৰা চাবলৈ গ'লে আমাৰ কাৰ্বি নৃগোষ্ঠীয়সকলে তাত বসবাস কৰা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ক, জনগোষ্ঠীক অসম চৰকাৰেও PRC অৰ্থাৎ স্থায়ী প্ৰমাণ পত্ৰ প্ৰদান কৰি অসমত যিবিলাক প্ৰতিযোগিতামূলক বা অন্যান্য যিবিলাক চৰকাৰী যিবিলাক চাকৰি, যিকোনো প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত তেওঁলোকক অৱতীৰ্ণ হ'বলৈ তেওঁলোকক সুযোগ দিব লাগে, প্ৰদান কৰিব লাগে। এই আজি আমাৰ এই সভাৰ যোগেদিও আমি বিভিন্ন অঞ্চলৰ পৰা, বিভিন্ন আঞ্চলিকৰ পৰা আমাৰ ইয়াত যোগাযোগ ৰাখিছে বা আমাৰ ইয়াত উপস্থিত হৈছে। আমি তেওঁলোকৰ লগতো লক্ষীমন সংঘৰ তৰফৰ পৰাও আমি তেওঁলোকৰ পৰা বাৰ্তালাপ কৰিছোঁ, মতামত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। সেইদৰে মই লক্ষীমন সংঘৰ সমন্বয়ক হিচাপে মই তেওঁলোকৰ লগত আছোঁ বা মই তেওঁলোকৰ হৈ বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বৰ্তমান শাসকীয় পক্ষকো মই জনাব বিচাৰোঁ যে আমাৰ অসমৰ লগতে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ যিবিলাক ৰাজ্যত সিঁচৰিত হৈ থকা মূলতে কাৰ্বি সম্প্ৰদায় অৰ্থাৎ অসমৰ ভূমিপুত্ৰসকলক তেওঁলোকৰ শৈক্ষিক, আৰ্থিক যিকোনো দিশতে তেওঁলোককো যে অধিকাৰ, তেওঁলোকৰ অধিকাৰসমূহ যাতে প্ৰদান কৰে। এয়ে। ধন্যবাদ, কাৰ্টন।